Entrando a la tumba de David. I el segundo kasho, el grave esta aki. La tumba esta en la direksion de Yerushalayim i el grave esta en la direksion de Yerushalayim. Bueno, entramos. Mujeres por ayi i ombres por aki. Bueno, esta es entonses la tumba.